Айылҕа оттон дьылҕабыт буолуо саха дьонугар дьылҕаларыгар бу улахан баҕаны территория Саха сирэ диэн ааттанан оттон олордохпут. Манна ол биһиги эрэ буотах эбээннэр, чукчалар, югорийдар туох да хотубутунан баһаан олордохпут. Онуттан хаһан эрэ мин учуонайдар этэллэрин истэр этим бу уһук бу Саха сирин курдук сирдэргэ наһаа элбэх киһи олороро куһаҕан бу сылыйыы үөскүүр, килиимэ уларыйар. Онон бу мөлүйүөнтэн эрэ тахха нэһилиэнньэ олоруон сөп. Ити баҕар ити мин сыыһа өйдөөбүтүм буолуо, баҕар сыыһа бэйэм оннук. Дьоһуннук билигин туран бу токорорго курдук итийии Иҥин бөҕө бара турар дииллэр, учуонайдар. Ол үрдүнэн оттон туох диэхпиний? Оттон сахалар бэйэлэрэ бүччүм уруккуларын курдук оттон бииргэ биир тугунан олороллоро буолта иһин уһуннук олоруо этилэр. Историктарбыт даҕаны ол бу кэпсээччилэрбит бу саха былыргы омук дииллэр, оттон онон хайда макынатта тырыыппайдаһан Өссө даҕаны олоруохтара, олоруохпут диэн оттон баҕа санаалаахпын. Ол эбэһээт оннук туох буолуо диэн эппэппин буолан баран, оттон олох хайдыытыгар оҕолорбут, ыччаттарбыт ону сөпкө туһананнар ол хайысхатынан бараллара буолар оттон туох куһаҕаннаах буолуой? Оттон аан дойду дьоно хайдаллар, ол биһиэттэрэ да хайдан иһиэхтэрэ буол. Ити ол куолулаата диэн буотах, оттон биһиги дьиҥинэн феодальнай тутултан социализмҥа биирдэ ойон киирбит дьоннор бу кэрдиистэри кыайан барбатах дьоммут сөп дии. Ол иһин биһи менталитеппит, тутуохпут, өйбүт-санаабыт былыргылыы соҕус. Оройуоннаһыы, нэһилиэктэһии, аҕа уустаһыы ити баар суол. Ону оттон сыыйа-баайа тоҕо сүтүөҕэ биллэн турар. Ону өйдөөх дьоннорбут төһө тэрийэхтэрэ дии саныыбын. Чэ, итинник кыра барьердары аастахпытыттан син аан дойду дьоннорун кытта, норуотун кыттаттан хайдама бииргэ хаамтыын эбит диэн баҕаана. Ити Оттон улахан саха тылын улахан аҥаарыттан кэнэҕэски хаалара эбитэ буолуо диэн баҕа санаалаах. Син биир оттон ханнык баҕарар тыл киирэн бэйэтэ переводтаммат буолла ол бэйэтин тугунан саҥарылларынан барар. Нууччалыы була нууччалыы, французскай французскайдыы. Онтон иһин бииртэн хаалан хаалыам. Онтон эмиэ хобурдук тутта сылдьыахпыт. Сахам тыла сүппэтэр диэн. Тоһуоба бу олоҥхону күүскэ үөрэтэр киһи онно аттаа дьиҥнээттэн тылбыт туга диэн. Ону ол биһиги обургулар өйбүтүгэр хаалларарбыт сааннын. Билигин кэлэн кэмсинэҥҥин ол тугу туохтуоххунуй ол. Даҕаны оттон ол кыах туу талаан да уһуох буолан ол олоҥхоҕо даҕаны ити сахалыы тойукка үөдэҥҥэ сыстыбатаҕым хара маҥнайгыттан. Онон ити оһуохайга үөдэҥҥэ тойукка. Онон хайдах билигин бэйэбин чэ кыратык сэмэлэнэ саныыбын. Һин баҕа баар этэ. Оһуохайдыыллар дьонно оһуохай этэллэр. Истэргэ наһаа үчүгэй. Нокунан бэйэҥ тугу макынааннаххына тылы сатаан булбаккын. Ону то төбөҥ иһэ куһаҕан буолла, ону хайыаххыный. Ата суох бу суох. Эйиэхэ бэриллибэтэх да бэриллибэтэх. Ону эн те баҕар күүһүлээн һин һин туохтуохха сөбө эбитэ буолуо дьоннор оттон күөмэйдэрин холобур ити кылыһаҕын эрчиллэн-эрчиллэн аҕалаллар эптиэ. Баҕар оннук кэлиэ эбит. Онно эмиэ сүрэх наада, дьаныар наада. Ону ол ити бэйэм өттүгэр ити кыаттарбатаҕа. Онон ити олоҥхону уонна то сахалыы ити оһуохайы игини олох дьэ умнуу оһохпутун наада диэн. Эдэр ыччат ону биһи диэки биир кэмҥэ бум буола сылдьыбыта. Эмиэ бу нэһилиэккэ. Бу республика үрдүнэн быһыылаата, оҕолор олоҥхо этэннэр, ол бу сахалыы тойуктаан игиннээн, чабырҕахтаан игин. Наһаа үчүгэй кэм аҕыйах кэм итигирдик тоҕо эрэ буола-буола симэлийэн иһэбит, симэлийэн иһэбит. Итини дьиҥинэн оттон симэлиппэххэ хайдах эрэ сайыннаран испиккэ үчүгэй буолуо эбитэ буолуо. Саха киинэтэ ити дьэ эмискэ буотах дьигинэн ырааттаҕа дии сахалар киинэ уһулбуттара. Туох да иччилээх ириҥин диэн туох да наһаа үчүгэй баа киинэлэр бааллар этэ. Туохха олор били ол хаҕынааҕы биһи сайдыыбыт арыый туох буолан продюсер ону-маны онно-манна ыытар дьонноро суох буолан итинник хаалан хаалбыттара буолуо. Сорох киинэлэрин кыратаан быкпыттара тоҕол тэһин баар, нохунан тоҕол туох диэтиэх. Ону эмиэ халайан биэрэр бу куруук аайы туохтаан биэрэр киһи наада буолар. Онуттан бу мин оттон бу Сэттион мынааһыахпар диэ бар сэттион мынааһарбар бу үчүгэй оҕолор көстөннөр ити ол ити киинэлэри тэнитэннэр бу Сардаана Саабына курдук холобур бу Люба Борисова курдук дьоннор бу киинэ кулууптан саҕалаан саха киинэтин тэнитиэххэ диэннэр дьонтон ити бардаҕа дии киһи барыта киһи үлэтэ буолла хаһан баҕар патриот курдук тутуннахтарын дьонтон ити ол дьиҥнээх тугун билбэппин но гынан баратта ити ити кулууптан ол туохтаан тиһин таҕыстахтара ити онтон билигин Хас сылын аайы үстүү-түөртүү киинэ уже ханна аан дойдуну кэрийэ сүүрэ аалы. Ытын наһаа үчүгэй истэргэ. Итини оттон мин оттон саха инники тугар бу култууратыгар диэн ити бу Тимофеев Көстөкүүн Тимофеевча тоҕо эрэ үлэлэһэн эрэр дуу диэхпин саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги үһүйээммит, остуоруйабыт, кэпсээннэрбит туох да наһаа элбэхтэр. Оҕом темалара барыта биир курдук этэ. Туох барыта да темата биир буолла. Куһаҕан, үчүгэй, үчүгэй, куһаҕан этигит. Онуттан бэйэтин көрүүтүнэн атын-атыннык гынан оҥордохторуттан эмиэ тахсыа. Бу хас эрэ сыллаахха, икки да хас да сыллаахха ким Өстүөпэ ити Намҥа Сэттээх два диэн уһула сылдьыбыта. Онно Голландияттан исписээлинэ ону көрө киһи кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэн көрөн баран Намҥа эмиэ киинэ уһулаллар Намҥа ити кимиэхэ Никольскайга тахха ол миигин соһуйа сылдьыбыттара онно. Онно ол эмиэ кыратык интервью ылбыттара. Кинилэр баҕалара диэн туох бу сахалар мистическэй киинэлэрин көрүөхтэрэ баар. Бу абааһыны, иччини сөп дии. Дьэ оннук киинэ бу аан дойдуга соҕуруу иҥин тоҕо эрэ наһаа тарҕанан эрэр эбит эбит. Ол аата кинилэр да бу син биир язычниктан таххыбыт дьоннор буолла. Ол иһин били абааһы иҥин дьэ кинилэргэ син биир баар. Ханна барыаҕай? Сөп диэ. Бу айылҕан көстүбэт күүһэ диэн ынырык буолла. Сөп диэ. Ону кинилэргэ дьэ бу оройдоругар түһэн дьэ ону бу сахаларга билигин биһиэхэ хаалан хааллаҕа дии сөп диэ. Ол иһин оннук гыналлар дуу дии санааммын арааһыттан биһи сахалар уолаттар өттө итини иҥин оттон дуумайдыыллара то Көстөкүүҥҥэ дэппитим хаһан да онто аны чэ онно то уолаттан толкуйа баһаам буолла эдэр киһи Онон ити биһиги олоҥхобутун даҕаны холобур киинэ туруордахтарына туох куһааннаах буолуоҕай Оттон үһүйээннэрбит диэн томмуох курдук. Конечно, барыта туга ис хоһооно биир буолла эпти. Онуттан иһин би хайда баайты хин киинэни көрдөрөллөр нууччалар ити омуктар хин би биир курдук эпти. Туга атын буолан биэр. Оннук онно ама көстүбэт үһү. Билигин тиэм бу тиэхиньикэ үйэтигэр даҕа. Урут онноор ити эппиккэ лаампанна сылдьыттан маҥнайгы биһиги уһуллубут киинэбит фотоаппарат туга камерата онно манна бара сырытта аан дойдуну иһин кэрийдэ. Онон билиҥҥи бу камера туга үйэтигэр оттон хайда баҕара оҥороллор. Ону оттон итинниги оҥорор уолаттар бороттон дьэ олох ситиһиилээх үлэни. сахалар ол алмааһынан, көмүһүнэн, ол гааһынан, ньиэбинэн эрэ буолбакка культура эҥин бэйэбит ол этнос быһыытынан бэйэбит культурабытын аан дойдуга үчүгэйдик биллэрэн истэхтэринэ. Ол бу саха оччоҕон иһин сүтэн-оһон биэриэ суоҕа этэ. Ханнык баҕарар омук бэйэтэ дьарыктаах, бэйэтэ историческай диэххэ сөп. Оннук дьарыктаах буолар быһыылаах ити этэллэринэн. Оттон бу сахалар биһи саха буолбуппут бэйэбит дьиҥнээх оттон бу бэйэбит аһылыкпытын аһаан, сүөһүбүтүттэн кэлэр аһылыктары аһаан, оттон бу олордохпут ити күөлбүт балыгын сиэн, мундутун сиэн. Онон мин саныахпар, дьэ 100 тыһыга оттон бу аһылыгы саха киһитэ оттон куруук сии сылдьар эбитэ буоллар, тыатын хаһан да умнубата эбитэ буоллар, оттон Үчүгэй буолта. Бу өссө мин баҕа санаам диэн баар. Сахабыт сүөһүтүн тилиннэрэн хас нэһилиэк аайы сахабыт сүөһүтэ баара эбитэ буолла. Өссө үчүгэй буолуо дии саныыбын. Дьэ ити мин баҕа санаам оттон ол 100 сылынан билиҥҥи ити сайдыылаах судаарыстыбалар курдук оттон биир сиртэн ити эппиккэ дылы ити Холобур, Белоруссияҕа да ыл, ханна эрэ Башкирияҕа да ыл, сопхуостара холобур тигинээн, таҥынаан олороллор. Сопхуос син бииртэн. Биһиги бу сэбиэскэй былааска 78 сылы быһа коллективка үөскээбит, иитиллэн хаалбыт дьоммут сөп диэн. Билигин ол эн эккэр хааҥҥар иҥэн. Ону оттон ол ол туох оттон билигин ыһан бистэхтинэ эмиэ эрэйдээх оҕус буолара буолуо. Ону оттон онтуойдарын тилиннэрэн эмиэ урукку курдук ол урукку курдук диэн өйдөбүл ол сэбиэскэй былаас киэнин курдук буолбатар оттон син биир атын киһи атыннык көрөн халайан киһи үлэлээбитинэн диэн дуу хайдах дуу дьэ билбэтим ону көрөннөр оттон ол бу дьэ главное ол биһиги сүөһүбүтүн сүтэрбэтин сүөһүбүт продукциятын сүтэрбэтин хака киһитэ баар буолуо ханна барыа Билиҥҥи үйэ сайдыытын барытын үөрэтэн, барытын баһылаан, оттон бэйэлэрэ да хайдыахтара, кинилэр хайыннахтыттан бу сахаларын дьоно сирэ эмиэ хайдар буоллаҕа. Онон кинилэр сайыннахтарына кинилэр хайданнар бу сахаларын сирин бу атын омуктары кытта биир тэҥ туохха туруордахтарына бу дьэ ол буолар эдэр ыччат туга диэн. Кинилэр ыччаттарыгар этиэхтэрэ оннук гыныҥ диэн. Мин эмиэ бу этэ олоробун эһиги оннук гыныҥ диэн. Итигирдик бэйэлэрин ыччаттарыттан бэйэтин ыччаттарыттан сахаларын сирин омуктары кытта тэбис тэҥ таһымҥа туруордахтарына дьэ бу Ол буоллаҕа дии, эптиэ киһи диэн тоҕо бу бу орто дойдуга кэлбитэ иэспит хайа баҕар өттүнэн.